Ũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 sya wĩoo mũsyaĩĩsya, na nĩ saa ĩseo ya kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, vala ũkwĩthĩwa nakwa Veronica Syombua na Sharon Ndinda aitwalyũle maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũmbanĩtye maũvoo makonetye Edith Nenze kũleana na zoning ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya na maũvoo angĩ maingĩ. Ĩndĩ kwa oyu eka tamba ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Edith Nyenze kwasya zoning ta ĩkwete mũvũavũano kwĩ ene nthĩ o vamwe na ateti. Ruto kwenda Uhuru amwekanĩsye na Raila matitingane, nake Uhuru kwasya Ruto ta ũkũkenga mwene nthĩ. Ũvungũlu wa mũuo kwingĩva Masakũ kwa kũkosa kyeni malelũnĩ. Ateti kauta kwenda Mũkamba akwate Raila kw'oko. Vilingi wa maũvoo. No tũkwatĩanĩe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV Official, Instagram nĩ Mũtongoi_TV, YouTube nĩ Mũtongoi FM/TV Official. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũmĩe kwa namba ya 23915. Ndiũthokya tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ twĩ mwamba. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, Edith Vethi Nyenze, nĩwaleana na ĩtambya ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance ya kwĩka zoning katĩ wa ateti ala mongamĩte ivĩla kĩvathũkany'o na syama syĩ kĩvathũkany'o ngwatanĩanĩ ĩsu, vala Vethi waweta kana ĩtambya yĩu nĩ yĩkũkũna kana nĩyĩkwete mũvũavũano katĩ wa ateti na akũni ma kula. Aikũlya ũndũ ũsu kethĩwa wawetiwe tene ateti matanavikĩĩa kwambĩĩa kwĩkũnĩa maleve. Onesmus Kyalo nũkũtũvingũĩa vilingi witũ wa maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Edith Vethi Nyenze, nĩwaleana na ĩtambya ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance, vala manawetie kana vena vata wa kwĩka zoni kana kũmwathũkĩa mũteti ũmwe katĩ wa ala maũngamĩte na syama ila syĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance ndĩkese kwasya ivĩla mbingĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya kwonzya ũsindi wa mũkitĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ, Raila Odinga. Edith nĩwaweta walany'o ũũ ũtonetw'e ĩvinda yĩĩ yendu mũno, vala waweta kana ateti amwe nĩmanatũmĩĩte ilovia mbingĩ kũtwaĩsya ũteti, na yu we ndekwona kĩtumi o na kĩmwe kya ũkwata mbau ĩtambya ĩsu. Kĩndũ kyu kya zoning, ta mheshimiwa wa Kitui West, nĩnengane opinion yakwa. Nyie ndiũkĩkwata kw'oko. Na kĩtumi kya kũema ũkĩkwata kw'oko nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa zoning yaĩlĩte kwĩthĩa yekiwe o vaya twekaa nominations. Yu mũndũ athũkũmĩte kĩlinĩ kyake esĩ kana nũkũka ũkũnĩwa kura, na yu akũka kumw'a. Aumw'a yĩmini ata? Eumw'a onethĩa eĩ katĩ ka Azimio, kana ĩ katĩ ka Kenya Kwanza, ĩyũmini kana andũ aa memwatĩĩte na afuasi make nĩmakwosa mũndũ ũũ wa Azimio. Mũndũ, andũ asu make no mathate, makasya maikũna kura, kana makakũnĩa opponent. Kwoou kĩu, kwanana na woni wakwa, nonaa ti kĩndũ kyaĩlĩte. Edith nĩwakũlya ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkatwĩwa matukũ 9 mwei wa 8 mwaka ũũ, nĩ kenda amathũkũme na kũendeea kũkĩlya ũthyũ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua. Ũmũnthĩ nĩnakomana na itw'ĩ ina sya Kitui West, na kĩeleelo kya kũkomana namo nĩ kũmea, nĩmatavasya kana yu nĩnĩnathũkũmie wĩa wa Kitui West w'onthe wa mũyumbe, w'onthe ũla naĩle kũthũkũma, nĩnĩthũkũmĩte. Na yu nĩmea, ĩla nĩnaendaa round, nĩnaendaa round ngĩ commission projects, lakini yu kwambĩĩa, yu twambĩĩsya yu, siasa yu nĩsyanzĩĩa. Na nĩmea kana yu ithyonthe ala aatĩĩi makwa na mangũnĩaa kura na mangwataa kw'oko, nĩmakũlasya nĩ kenda mũndũ w'onthe vala wĩ akwatye muutĩa vala wĩ. Mũno akũweta maũndũ ala nĩkĩte, akũweta vala tũendete, na akũtavya andũ ma Kitui West kana Edith Nyenze nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma andũ ma Kitui West, ngwakikisha kana aki ya Kitui West yatũvikĩa. Vethi aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kwĩthĩa na kĩkalo na aatĩĩi make, vala waweta kana ena mĩvango myaĩlu ya kũthũkũma ene nthĩ ma Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, ta kũmathĩnĩkĩa mwao wa kĩw'ũ na kwĩnza ithima masukulunĩ, katĩ wa maũndũ angĩ. Yu nĩmakũlasya syũa nĩ kenda yu manenge myaka yonthe yĩ 5 Ngai atũnengete thayũ. Nĩmathũkũme na nĩmathũkũma na ũw'o. Nĩnĩthĩiwe na ĩvinda ya kwĩthĩa yu namanya maũndũ ma mbunge, namanya maũndũ ma national government, na namanya maũndũ mengĩ. Na yu ĩla ngũthi nĩlike, nĩngũthi ũthũkũmanga mbeange maũndũ ma mbasarĩ, nĩngũka o kũla mwingĩ mwĩndavya ũla ũndũ twaĩlĩte kũthũkũma. Na nĩnĩsĩ maũndũ mengĩ maitũ ala twĩ thĩna namo, mbaa kĩw'ũ kĩthĩawa kĩ devolved. Na nĩngũthi ũsisya, ta nyie ta mũyumbe, nĩ nzĩa syĩkũ ndonya kũtũmĩa ũkethĩwa ona kau kĩw'ũ nĩ devolved, kĩw'ũ nĩtwakwata. Nake Roni Mũvengeni, ũla ũkũkita kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Mũtonguni, aineena na Mũtongoi TV, nĩwaweta kana kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe na ũtongoi ũte mwaĩlu, aiweta asakũwa akathũkũma na ngavana ũla ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui makamũnyuva, no kana kũtwaĩsya maendeeo wodinĩ ya Mũtonguni. Nathi katika kaũntĩ, kĩeleelo kyakwa kĩnene vyũ nĩ kũsukuma ngavana aumye mbesa, a finance mĩradi ĩla andũ makwa maproposĩte. Andũ mengĩ ala mendaa maũkita kĩvĩla kya Mũtonguni, mo mwene memanyaa mayo ma MCA nĩ maũ. Nũndũ wĩthĩa sometimes veneletwa conflict of interest. Ũkwĩthĩa mũndũ nĩwe ena responsibility ya oversight, nake nĩwe nake osete mawĩa. Ũkwĩthĩa mĩradi mingĩ ndĩthũkũmĩka nesa. Akũni mengĩ ma kura mena woo mwingĩ vyũ, na nĩmoteta, na makũlya nĩkĩ mothũkũmwa naĩ, na nĩmasakũanie. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũnene woo William Ruto na mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na ngwatanĩo ĩsu nĩmatambũka kaũntĩnĩ ya Tharaka Nithi kwĩkũnĩa maleve, vala Ruto wakũlya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta avikĩĩe kũthũmũĩa wĩa wake mbola na ayĩvetanga kĩwanzanĩ akavikĩĩe kũng'ang'ana na Raila Amolo Odinga, vala nake Uhuru waweta mũnini wake ta ũkũkenga mwene nthĩ akamũthũkũma na ndaamũthũkũma ĩla wĩthĩĩtwe e ũtongoinĩ. Joseph Kĩtheka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtina wa President Uhuru Kenyatta kwĩyumĩlya kũũ ũmũnthĩ na kũendeea kwonany'a ũthũ katĩ wake na mũnini wake William Ruto, vala Uhuru ũtũlile mũtĩ Ruto kwa kwĩtha aendee na ũkenga Kenya ũndũ ũkamathũkũma oosa ũtongoi. Ruto nake nĩwamũsũngĩa kavindanĩ vala watongoesya Kenya Kwanza kũkũnĩa maleve kũya kaũntĩnĩ ya Tharaka Nithi, vala wamũtavya we nĩ mũnyanyae, ĩndĩ ĩvinda yake yavika avetangie ovisinĩ na aimwathũkĩa asindane na Raila. Huyu Munya miaka 3 amekuja amebadilisha mambo huko katika agriculture, hawa walikuwa huko miaka 8, walifanya nini? Ukituambia ati watu hawajui vile wanasema, hawa ndio hawaelewi. Ya, wanafikiria ukienda huko ati, oh, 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 oh. Ukiona mtu hapo ako na shida, "Mimi nitatatua hiyo." Kwa nini hukutatua huko mbele? Mwache kuniletea bana. Mimi. Sisi hatuna shida na rafiki yetu Uhuru Kenyatta. Si ni kweli? Sisi tulimpigia kura na hakuna mtu atamfuata, hakuna mtu atamfanya chochote. Tunamheshimu kama kiongozi ambaye anaenda kufanya retire. Si ni kweli? Na mimi William Ruto namuuliza ndugu yangu Uhuru Kenyatta, mimi sishindani na wewe my friend. Mimi nashindana na mzee wa kitendawili. Wacha mimi nimenyane na kitendawili. Wewe simama kando. Sijui kama tunaelewana. Mimi namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, when you needed a friend to stand with you, my friend, I stood with you. Kitendawili never stood with you. Martha Karua never stood with you. All I am asking, I am not asking for you to support me. I am asking you to give me space so that I can deal with kitendawili and the other projects. Ruto eatĩanĩa na atongoi angĩ evo, ngavana wa kaunti ĩsu Muthomi Njuki, seneta wa kaunti ĩsu Kithure Kindiki, spika wa mbunge nene Justin Muturi, katĩ wa atongoi angĩ. Ruto nĩwaelesya ekali ma Tharaka Nithi kana ketha akasinda ũsakũani mũnene ũkĩte, akaĩkĩĩthya nĩwookĩlya ĩngĩ mĩradi ya maendeeo ĩla ĩkũweta ta wambĩĩilye ena Uhuru. Nĩwatha ekali kana ketha akatw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa Kenya, thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkũmbĩla isio isu sya Tharaka akaĩkĩĩthya nĩwathela vyũ. We are in an economic crisis. Wewe rais, tafadhali, hakuna shida. Wewe patia huyu William Ruto nafasi apambane na yule jamaa, aingie, apunguze unga kutoka 230, arudishe shilingi 90. Nataka nikuambie hivi, Mheshimiwa Rais, siku ile wewe ulichaguliwa na William Ruto, na sisi tukiwa hapa tunakusaidia, kutoka 2013 mpaka 2017, ile kazi tulifanya, today we can look at the people of Kenya in the eye and count the projects and programs that we run in each and every county. Kavindanĩ kau nayo ngwatanĩo ya Azimio OKA nĩyĩendeee na ũtwaĩsya kambeini syayo kwa ngalĩko sya Nyanza, ũmũnthĩ maivika kaũndinĩ ya Siaya. Raila eatĩanĩa na atongoi kauta evo James Orengo, ngavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, Peter Kenneth katĩ wa ndongoi ingĩ. Tukiangalia vile nyota zimeshikana sasa, maisha yetu Wakenya wote itakuwa sawa, kwa sababu yule tunaenda kupigia kura ni yule ametupigania miaka yake yote, maisha yake yote, hakuna mwingine. Sasa tunaweza kushindwa kweli? Mwachane na huyu mtu. Mimi nataka niwaambie na munisikie kwa makini. Raila Odinga anaheshimika kwa sababu ako na wafuasi wa kitaifa katika taifa letu. Raila Odinga anaheshimika kwa sababu anatoka katika chama kikubwa zaidi katika taifa la Kenya. Ruto, you cannot investigate anybody. You are a bogus leader. You have no ideas. You are corrupt. Na Kenya inataka heshima. Yule mtu ambaye amepora mali ya Wakenya, yule mtu ambaye ameiba pesa ya mbolea, pesa ya mahindi, na pia amerogota wale wafisadi wote, wakina Rigathi Gachagua, wakina yule mama yuko Kilifi anaitwa nani? Aisha Jumwa, wakina Waiguru. Nani amerogota hawa? Mimi sijui ya baba, lakini kama Azimio itaingia, siwezi kuwachana na Ruto namna hiyo. Lazima Ruto aingie ndani bana. Ngilivotea vilingi wa mauvoo, nĩtawa Joseph Kĩtheka. Na tũinganĩsya kaunti ya Masakũ, syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kauntinĩ ĩsu nĩsyendee na kwĩkinyĩa mũno ĩtina wa mataa ala matũmĩkaa nĩ ene nthĩ malelũnĩ kwĩthĩwa mate kũthũkũma, na kĩu kwothothea atandĩthya o na kwĩnũka tene na syĩko sya kĩũmamai kũendeea, vala yu ene nthĩ maendee na ũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩvikĩĩe kũlikĩlĩĩla katĩ na kũseũvya mataa asu. Daniel Mongela nũkũtũelesya. Yu kĩla kĩtũsaanĩisye nĩ kĩvindu kĩla kĩ Masakũ. O na mataa aa ma ũcontrol ngalĩ vaa roundabout nĩmavoie, nĩkwĩthwa atakũlya tĩyĩwa sitima ti mũĩve. Kwĩ kĩvindu kĩngĩ, sitima ii kwakana nĩsyavoie, na yu nĩtũũsaanĩw'a nũndũ mbee vai syana syamba ũtũmwa wĩoo, o na ve kĩveti kĩnasembaniw'e vaa wĩoo mpaka kyatia suka, nĩnakyoseaa suka kwakya kĩtiie kĩsembanĩtw'e. Nĩ kĩĩo kya ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ ala maendee na kwĩkala na wia ĩtina wa mataa ala mekĩĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ masokonĩ me kĩvathũkany'o, o ũndũ ũmwe na malelũnĩ kwĩtha mavoie na kũeka ũthũkũma. Twamina ũvika saa 12 sya ĩa wĩoo, mpaka o saa 3 twĩlikĩte kwĩnũka. Saa sya rush twĩsaa ũthũkũma nũndũ wa kĩvindu kĩla twĩthaa nakyo vano. Na ngii syĩthaa syĩ vaa mbingĩ nũndũ wĩsĩ mũndũ alete kũĩĩa vala ũkũthũkũmĩa kana tĩkathũkũma. Wĩla twĩ na time mbingĩ mũno sya kũthi manyũmba kũya kana mahotelinĩ kũndũ kũngĩ, twaĩlĩte kũĩĩa o vaa vakuvĩ na wĩa witũ. Kĩlungu kya vakuvĩ myei ĩtatũ yu mataa ma Mulika Mwizi nĩmaekete ũthũkũma vala ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ na isio mbingĩ vaa kauntinĩ ĩno maendee na ũkũnĩka mũno nĩ syĩko sya ũvungũlu wa mũuo, aingĩ moo maitalany'a wasyo ĩtina wa kwasya malĩ yoo ya lato mũnene. Iwe mũno nĩ county government, mataa ma asa yu taa ma roundabout nĩtwekĩiwe taa, na yu nĩsyavoie. Twĩkũlya county government, tafadhali, ala makwete sector ĩsu matũsyaĩsye taa. Yu kĩĩo kya ene nthĩ aa kyelekelwe kwa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwa mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e ũndũ kavindanĩ kala ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ ũendee kũthyũũka kũndũ kĩvathũkany'o ũnĩĩte maleve ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, o kavindanĩ kala mũnini wake Engineer Francis Maleti ũendee na kwĩkũnĩa maleve ndete kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, kavindanĩ kala kĩvindu kya ngokomi kĩendee na ũkũsĩwa mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ, na maũndũ ma ũtandĩthya maendee na ũtambaĩka sokonĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ũndũ vatonyeka, tĩisye tĩsaitĩka ata nũndũ wa wĩthĩe angao Masakũ nĩyetha yĩ kyeni, nũndũ waisya yĩ kĩvindu ki, o na ila syĩtawa street light, yu kũyĩendeka wona kwamina ũvika saa 1, saa 2, kwĩtha kusĩa kĩvindu ki. O na ĩtiũkĩa, o na indo syĩko sya maũng'endu nĩsyũkĩlile nũndũ wa kĩvindu. Mũno mũno vaa taoni, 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 wendete kĩla vandũ ndwĩthĩa street lights, ona wendete sivitalĩ nivoete. Kwoou tafadhali tũmakũlya matũsyaĩĩsye. Na isi roundabout nasyo nũndũ wa mĩtokaa ĩno, wona yu ta yu wona mĩtokaa ĩno yonthe, ũyĩsaĩthya ve na thĩna. Ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩmaendee na ũtũla mũtĩ silikalĩ ĩno ya kaunti ĩno ya Masakũ nũndũ wa ũthũkũmi ũte mwaĩlu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Raila nĩwe ũtonya ũmina thĩna na tũikasakũe syama tũmanthei atongoi. Ũũ nĩ ũneeni wa ateti kauta kuma kauntinĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũngavana na tikiti wa kyama kya CCU, Nzioka Waita, na mũteti wa kĩvĩla kya ũseneta Albanus Muthama Ngengele, ungu wa kyama kya ODM, ala makũlya ene nthĩ kũeka ũsisya mũno syama na maithũngũlũla atongoi. Nzioka easya kana kaũ ũkonetye syama na kĩmena katĩ wa ũteti nĩsyo syatũnga maendeeo na ĩtina kauntinĩ ya Masakũ, na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyĩũngamĩte kũmina mĩvaka ĩsu ya ũteti. Na ĩndĩ Boniface Mutisya nũkũtũnengelelya maũvoo asu. Maineenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Katheoli, Ũkamba wa Mbiũnĩ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, atongoi kana ateti ala me ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya matongoew'e nĩ Nzioka Waita, mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩmaendeea na ũvũthĩĩsya ũteti wa syama kana ene nthĩ kweekĩa mũno ĩla meũsakũa ateti ngalĩkonĩ ya syama, na kũendeea na ũkũlya ene nthĩ kũthũima atongoi mũno mateũsisya syama ila maumĩte nasyo, ĩndĩ masisye kĩla mwene nthĩ ũkethĩwa ayenda ũthũkũmwa. Chama itawaokoa ama kiongozi? Kwa hivyo, siasa ya vyama tuachane nayo. Tuko na vyama 26, na mimi ndio mmoja wao, nimemshika mkono wa atakayekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu maendeleo lazima ifikie kila kona ya Machakos bila ubaguzi. Na mimi sijali wale viongozi ambao mtawachagua, na naapa mbele ya Mungu na mbele yenu, wale ambao utawachagua tutafanya kazi na wao, na haijalishi chama. Ile ambayo inatufaa ni tuwatumikie wananchi wa kawaida. Mũteti wa kĩvĩla kya ũseneta Albanus Muthama Ngengele aikwata mbau ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, easya kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ndĩ na wendekethyo mũseo na mũno kwĩ mbaĩ ya Mũkamba, na no nginya nake Mũkamba akasisya vala ve ũtongoi na vala we ũtonya kũtethekea. Vaa Ngengele easya kana ena ũĩkĩĩu kana ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩkaumĩlya atongoi aingĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene, aendee na ũleana na ũteti kana siasa sya Kenya Kwanza o vamwe na watho moo. Ũvande ũũ ũngĩ wa kamiti ya Seke, mũndũ ũla mwathe kavila no ũmwe ũũ wĩtawa Mũtũa, aĩ aete 35% sya kula sya Ũkamba, nĩw'o ĩtw'ĩkĩthw'a minista. O ĩla wĩsĩ 35% ndeoneka, kuti kũnewa kĩemelwa. Kũu ngalĩ ĩsu nĩ kĩndũ vaa ĩũlũ, nasye, ĩvinda ĩvikie ya kwosa mũndũ mũseo vala ũĩ mũtongoi, tũekanĩte na syama. Ĩla twĩ syama syĩ kĩvathũkany'o, lakini ũmũnthĩ nĩsĩ nĩ na kula sya andũ ma UDA meva, mbingĩĩtwe thayũ wakwa. Na nĩsĩ nĩ na kula sya o na andũ angĩ me Wiper, nũndũ twamantha mũtongoi tũsakũa syama. Nasumie kamii kanema. Nĩva ve mũndũ ũtĩlikuona kwakoselwa vaa nthĩ, nũndũ kĩĩ no kya vaa kana o vaa, lakini kĩvĩla kya kaũndĩ kĩitoneka na kamii. Wĩ nasumie kakwama kĩthakalĩnĩ, katema kona kavalũka. Nakwa neethĩa ndithalũka nako nakĩla, nathi kwa baba. Nathi kwa baba, nĩkw'o ũmũnthĩ nĩ katika Azimio la Umoja. Katika Azimio la Umoja nimeangalia, nikaona ndiyo jamii ya Mkamba imekatiwa cake vizuri. Na vala Nzioka wamakany'a ateti ala maendee na ũtwaĩĩsya siasa sya numangano kana kĩmena, na kwĩthoosya nesa kwĩ mwene nthĩ na kũmũtavya kĩla mekwĩka mavikĩa na ũkwata ũtongoi, na kwathana kana we ndesa ũtũngĩthya ndeto nthũku kwĩ ateti anyanyae ala meũmũneenea naĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya ũteti. Na nimeomba wale wapinzani wangu wengine, uzeni sera, wacheni matusi. Sisi si ati tumekosa matusi, matusi tunazijua. Mimi hakuna siku utaniona nikisimama nikiuza matusi, kwa sababu hii matusi tumekaa nayo miaka hii yote na watu wetu wanakaa njaa. Kura ziko na wananchi. Hata mkinitusi, mpaka usiku, mi niko na kura moja, na hizo matusi hazitubabaishi, kwa sababu kelele ya chura haizuii ng'ombe kwenda wapi? Kunywa maji, si ndio? Kwa hivyo nyinyi msipige siasa mbaya juu yetu. Hakuna siku nitampigia mwanarika hapa ati nimpatie pesa aende asumbuane na wengine. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya nĩtũkwata ũtandĩthya, na ĩndĩ ndisyokethya o ĩngĩ o mĩtũkĩ nĩendee na kũmanyĩthya. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyũ, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya nĩendee na kũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo. Andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya isionĩ sya Migingo sub-county-nĩ ya Malindi nĩ Kilifi County nĩmeũtũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu kwa kĩla mekũweta ta methĩĩtwe mateũmakwata kw'oko na kũmatetheesya kuma kũla kwĩ silikalĩ ĩsu. O na ũu wĩ o vo, nĩmenda ateti mavikĩĩe na kũtwaĩĩsya siasa sya mũuo, maiweta kana nĩmakũnĩkaa mũno ĩla kweethĩwa kũte na mũuo. Angelina Musee nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Maineena kavindanĩ kala mekomanĩte na maovisaa ma ũsesei na Mombasa Cement kũneenanĩsya mĩtalatala ĩla maĩlĩte kũatĩĩa nĩ kana kũkwata ũtethyo kuma kwĩ kambuni ũũ, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ya Kilifi kwa kũmavatha na kũlea kũmanenga ũtethyo ũla waĩlĩte. Ambayo iko hapa Kilifi County ni kwamba county government haitusaidii. Tangu tuanze ugatuzi 2013 to now, hatujapata faida yoyote. Siwezi kuficha. Tumechagua wawakilishi wawili wakaingia eneo bunge, au ambao MCA wa walemavu, lakini hatujapata chochote mpaka dakika hii. Hata saa hii ile ya kiti ya walemavu nasema hapa ilipitishwa juzi mwezi wa 3, na gavana akaweka kidole, lakini saa hii haijafanya function yoyote. O na ũu wĩ vo, asyai ala methĩawa na syana syĩ na mamutha me mwanya nĩmalalamĩkĩa kũvathwa, o vamwe na kũthĩnĩka kavindanĩ kala makũmantha ũtethyo wa syana syoo. Tunapitia hali ngumu na hawa watoto walemavu, maana wengine imefikia stage ya kwamba hata mabwana zetu wametukimbia kwa sababu tumezaa walemavu. Kwa hivyo serikali, ninaomba msaada wenu muweze kutusaidia kwa sababu tunapitia hali ngumu, maana ukiangalia mtu una mtoto mkubwa mwenye ana miaka 15, unapitia hali ngumu, anakosa mpaka wheelchair. Sasa hiyo ni matatizo, saa yote kila mahali unapoenda inabidi umbebe. Kwa hivyo nilikuwa naomba serikali kama inaweza itusaidie watu kama sisi, akamatwe ule mzungu ili nipate zile haki zangu, kwa sababu ingekuwa si Mombasa Cement, ule msaada wake, tungekuwa tunateseka na tungekufa njaa. Kwa hivyo naomba yule mzungu akamatwe, aletwe kotini, tukae, anilipe ili nisaidie familia. Maanake ni mzazi mwenye nategemewa na nina watoto nasomesha. Mimi nisaidie, jamani, mimi nateseka, naomba. Nilikuwa ni tour guide kule Jacaranda, lakini saa hii hakuna wageni. Naomba msaada, nisaidieni ili nipate msaada. Grace Nzombo nĩ coordinator wa ikundi ya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya ya CBM Africa. Ayenda silikalĩ o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau mavikĩĩe kũtetheesya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya. Aweta kana nĩmavĩtĩaa mawũito maingĩ mũno. Wito wangu ni kwamba hizi nyumba wanazozijenga kwa maofisi, katika maofisi hata nyumba nyingine tofauti, wawe wanaweza kuweka lift ili disabled awe ni rahisi kufika. Hata pia kama itakuwa hawezi, hakuna lift, pia hata kama ni nyumba ya chini, si ya ghorofa, lakini kuwe na ramp, angalau hata kama ni wheelchair, awe anaweza kunini, kuaccess pale mahali. O na ũu wĩvo, mũnini wa County Commissioner sub-county-inĩ ya Malindi, Thuo Ngugi, nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyĩkĩte malony'o me mwanya kũĩkĩĩthya ve na ũseseei wa andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya kavindanĩ kaa ka siasa na ĩvinda ya ũnyuvani. So tutaweka mikakati na Madam Grace, kama ni kituo fulani, ajue ni walemavu wangapi wako pale, ili waweze kupewa priority ya kwanza kupiga kura, ili wasichoke pale kwenye foleni. Wapige kura, waruhusiwe wapige kwanza, alafu waende nyumbani mwao. Serikali kila mara inaangalia walemavu. Mnajua vizuri sana. Hata kuna ile pesa serikali inatenga kila mwaka, ili tuweze kuona hata wao wameinuka. Kavindanĩ kau, Imtiaz Sayani kuma Mombasa Cement nĩwaelesya kana andũ ngili milioni 48 na ala methĩawa na mamutha me mwanya nĩmo matethekaa na ũtethyo wa silingi 1,000, aimenda mavikĩĩe kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte nĩ kana mavikĩĩe kũtetheka. Tuko hapa na disable wa Kilifi County. Tuko hapa kuja kuwaeleza masharti mapya ambayo yatakuwa mwaka mpya ambayo tukianza, ambayo ni picha, barua kutoka chief na kadi mpya kutoka disable, ambayo ni vile vile walikuwa navyo, ambayo itapitia kwa chief, na miaka hiyo yote tumekuwa tukiwasaidia. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ateti ala mena kyelelo kya kũũngamya mĩlati yoo na ĩla ĩvanĩĩtwe kũtethya ene nthĩ ala avinyĩĩe, aimenda ateti mavikĩĩe kũtwaĩsya siasa syoo mate kũweta kambuni ũsu. Ni msimu wa siasa, tunaelekea election. Naomba wanasiasa watumie sera zao, sio kupitia Mombasa Cement, kutajataja Mombasa Cement hivi hivi. Hiyo ndio tunaomba tu, hakuna mengine. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Ve na vata wa kũthuthya amũika ala matavikĩĩa na kwĩka nesa mĩtiani yoo ya mũthya kũkwatwa mbau na kwambĩlĩlya masomo ma kĩũvundi imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kana vocational trainings nĩ kana kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ũu nĩ kwĩanana na director wa maũndũ ma kĩũvundi wa mũika silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Thomas Kiema, vala waweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya tokwatĩlĩĩlwe vanene nĩ kĩsomo kya maũndũ ma kĩũvundi, na ta ve na vata wa silikalĩ kũkwata mbau kĩsomo kĩu nĩ kana kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ĩno. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Kĩsomo kya maũndũ ma ũvundi nĩkyo kĩtongoetye vanene kwa kũkwatĩlĩĩla ũkwati wa nthĩ ĩĩ kumana na wingĩ wa amanyĩw'a ala mavikĩte na kũlika imanyĩsyonĩ ii, na ve na vata wa silikalĩ kũkwata mbau kĩsomo kya maũndũ ma kĩũvundi na kũthuthya amũika ala matavikĩa na kwĩka nesa mĩtianinĩ yoo kũendeea na masomo ma kĩũvundi nĩ kenda kwĩthĩa matonya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ũu nĩ kwĩanana na director wa maũndũ ma kĩũvundi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Thomas Kiema, vala aineena na andĩki ma maũvoo nza wa sukulu wa maũndũ ma kĩũvundi wa Mũtongũnĩ Vocational Training, ũla wĩ Ĩtũlya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, kyathĩnĩ kya kũmekĩa ngovia amanyĩw'a mbee wa 100 ala mamina masomo moo kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ. Notavya andũ maitũ nĩ kana kĩsomo kya vocational nĩkyo yuyu kĩkwatĩlĩle economy, na nĩtwaĩle kũthuthya syana sitũ sya eĩtu na sya aũme wĩthĩa nĩ ma enroll moka masome. Ala ma class 8, ala ma drop form 2 kana form 3, ala manamine form 4 na maybe mosa E kana mosa D kana mosa C, nĩ athokye na myanya nĩ mĩvingũe, moke ma enroll, masome courses sya their choice. Ngwenda kwasya kana ithyĩ ta silikalĩ ya county, Kitui County, nĩtwĩthĩĩtwe tũki-invest mũno katika vocational schools. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩka infrastructure, twĩ construct twin workshop, twĩ construct administration blocks, na twĩtetheesya mũno na grants. Thomas nĩwaweta kana kĩsomo kya kwĩkĩa ũmanyi katĩ wa amũika nĩ kya vata mũno, ayenda ene nthĩ meke kũvũthĩĩsya masomo ma kĩũvundi. Eiweta ũmanyi wa kĩũvundi nĩ wa vata mũno va nthĩ ya Kenya. Na one of the challenge ila nĩthĩte ngĩ fight mũno katika Kitui County nĩ negative attitude. Andũ aingĩ kuma tene, ila historical misconception yĩthĩte kĩthĩny'a VTCs. Nũndũ kuma tene, vocationals ila syetawa village polytechnics nĩsyethĩawa syĩsĩkĩe ta sya syana ila inavalũkĩle mĩtiani ya class 8, kana syana ila itanekanĩte katika form 4, na ũkĩsĩ kwĩthĩa nĩ kĩsomo kyũvũthw'a, nĩ kĩsomo kĩkwoneka ta kĩtamba kũtethya. Engineer Festus wa ĩkundi ya NITA na ĩla ĩkunĩkĩlaa ũthũkũmi wa maũndũ ma kĩũvundi nĩwaweta kana amanyĩw'a aingĩ ala mamina masomo ma kĩũvundi maikothete kũkosa mawĩa, na ve na vata wa amanyĩw'a kwendeew'a mũno nĩ masomo ma kĩũvundi. Ethĩwa mũndũ ti mũseo katika knowledge training, atwawa katika skills training, nũkwĩtethya, nũkũkwata skills na kwĩthĩa nũe kũna syĩndũ syũmũnenge mbesa at the end of the day. Ũmũnthĩ twasya kũina mawĩa, nasya ithyonthe kũla tumĩte ve o mũndũ wĩsĩ wĩna degree na either Bachelor of Arts, Bachelor of Education, currently ndena wĩa ũkũtethya. Nĩkwĩthĩa myanya ya wĩa ti kũthi. Lakini ũmũnthĩ ethĩwa vena mũndũ wĩna certificate ya mechanic, kĩĩ nĩ kĩsomo kya maana mũno, na nthĩ yitũ ya Kenya, kwĩsĩla kwa shirika ĩla yĩtawa Kenya National Qualification Authority, nĩmanasovisye frameworks ino ambazo syĩnethĩwa vo kuma tene. Nĩkyo kĩtumi andũ matekũelewa kĩsomo kĩĩ kya industrial training. Nake mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩwamatũngĩa mũvea amanyĩw'a ala mamina kwĩkĩwa ngovia kwa kwĩthĩa meanĩsya ndoto syoo. Well, this is our seventh graduation ceremony na imekuwa ya kufana sana. So this seventh graduation has been a combination ya the 2019 series, the 2021 April series and the 2022 April series. Sababu hawa vijana wetu tumeweza kuwasherehekea, wameng'ang'ana, kuna kitu wametimiza katika maisha yao. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma Mũtongunĩ, ĩla ĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na tũiminũkĩlya na mathaũ, mũvĩla wa maaũ sub-kaũntĩnĩ ya Kaiti nũvikie kĩwango kya mũthya, vala nthĩnĩ wa ward ya Ilima ũmũnthĩ timu wa Matwĩku FC wathimana vinya na Kyambeke FC nthĩnĩ wa mathaũ ma semi-finals. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Tournament yĩ mwanya ya ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ na ĩla ĩsembete kwa ĩsyĩtwa ya Tucheze na Terry nthĩnĩ wa ward inya sya kĩlio mbunge sya Kaiti nĩvikĩte kavindanĩ ka mũthya mũthya, mathaũ ma mũvĩla wa maaũ makĩtwaĩw'a nthĩnĩ wa iwanza syĩ kĩvathũkany'o. Ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ wa imwana, kĩlavu kya Kyambeke kĩla kĩkwete ũeni kĩlavu kya Matwĩku FC nĩkyakĩlya aeni aa mbao 3 kwa mũlũtũ ĩthaũ yĩla yatwaĩw'a kĩwanzanĩ kya Akache Stadium. Nthĩnĩ wa matokeo angĩ, kĩlavu kya Nzũkĩnĩ FC nĩkĩkimĩte Kĩsũũ mbao 2 kwa 1, Kyambeke o ĩngĩ ĩkakima Kĩsũũ mbao 4 kwa mũlũtũ, na ĩndĩ nayo Matwĩku ĩkatha Nzũkĩnĩ mbao 4 kwa 3. Matokeo aa meũngamya Kyambeke FC namba 1, yaatĩĩwe namba 2 nĩ Matwĩku. Nzũkĩnĩ FC ĩkoka namba 3, na ĩndĩ namba 4 ĩkavingwa nĩ Kĩsũũ nthĩnĩ wa mũũngamo wa wodi ya Ĩlĩma. Mathaũ aa ma mũvĩla wa maaũ mombanĩtwe nĩ Mwandu Terry Mbaika kĩeleelo kĩnene nĩ kũthuthya amũika kwĩnenga vinya inengonĩ syoo. Vai mũndũ ũkwosa andũ ma mũika ta andũ ma vata katika development ya nthĩ ĩno yitũ. Nenge meetings syĩkwete kwĩkĩwa ũkũũ, na ũyĩthĩa vai mũndũ ũkũvatana vandũ veĩkomanĩwa. Lakini ĩla ĩvinda yavika ya andũ ma mũika, ũyĩthĩa kĩoswa ĩ kĩndũ kĩte na maana. Na mekwatĩwa kũendeea nthĩnĩ wa wodi ila ingĩ ũnĩ, wodi ya Kĩlũngũ yĩkĩtwaĩsya mathaũ mayo ma mũthya mũthya. Vilingi wa maũvoo iwanzanĩ kuma vaa Kaiti, kaũntĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. vau nĩvo tũkwĩkĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtambany'a nakwa. Weethĩwa nakwa Veronica Syombua na Sharon Ndinda nĩwetha aikwalilwe maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Nĩtũngĩa mũvea onthe ala maĩle vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndikwĩa tũkomane ũnĩ saa 1 nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe nginya vaaya mwendonĩ wa saa 7. Ĩndĩ kwa oyu nĩũtia mokonĩ make Peter nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kwambata Kwambata. Tiwa nesa.